Chwng hapainai. Malik rok le. Camera biyang suka. Ari secretary se tabuk o tongkho. Ang kok samano buini luko si tabuk. Duty kora kora. Niko nok thong rok le nong niko. Wngkha abo tei nangya, nok tang moro no. Abo tei nangya. Hambai. Chini parani kami hwnkhe iko Karepara hinjago block hwnkhe Mongia kami. Hwnkhe iko chini, tini chwngno Tipra Motha rok rang 2800 riphaio, belai no hamjakgwi chwngno. Tei mairum 25 kg bag duita riphaio, 50 kg. Tei khwna ani mani charity no borok saijo riphaio Tipra Mothani wngwi. Nwng le tamo rok khlai tong? Ang iko haino ta kam kaj khai chajago. Nini bwkha rogo bahai ma tongkha tini? Belai no tongthokha tini. Tini bo Mothani twi phai chuba phaikha norokno? Tipra Mothani wngwi tini chuba phaio.